Kwmamani shalni bwrui ulo khoroksa omar kasukya bwrui bwsano naitugui mankha koila shahar mohila thanani pulis aboni logi Kwmamani omar kasukya bwrui bwsano khokmani patimung bai gdalja khoroksa siklana romkha pulis patimung tuye koila shahar mohila thanani naikelmung tongnai usi pompinath shaka 2024 bisini 18 December salmaribo koila shahar mohila thana bai khobjak paitur bazar amsani simi omar chiba bisini khoroksa bwrui kmai thangka kwbangma thairoko naitugui mayani bagai 20 December salmaribo Kwmamani bwrui bwsani bufa koila shahar mohila thanao misingdari khlaika dorbano yago nawi cheri naikolna bagai ongkhorka koila shahar mohila thanani pulis paithago omar kasukya bwrui bwsani mobile track khlaiye pulis haimankha sidai thana bai khobjak tula bagan amsayo tongo hwnai abo haikeno miya eba 12 January salmaribo sidai thana pulis ni sebai horkutuko tula bagan amsani simi bwrui bwsano naitugui mankha te omar kasukya bwrui bwsani logi suborno dasni mungoi khoroksa siklano romui koila shahar mohila thanao tubui phaika pulis aboni ulo tangsalo unukuti hangkur sakamnogo medical khlaimani ulo bono nokni borokni yago tisai rekha nokni bwkhakti saimankha koila shahar mohila thana bai khobjak bagyapur amsani tongnai jayanta dasni 22 bisini bwsajala suborno das bai umar kasukya bwrui bwsa hamjalai tongo hwnai aboni bagito laithane 18 December salmaribo school thang tongo hwnai nokni borokno sawai arjala bai khari thangka puilawa omar kasukya bwrui no tuye salni saltam jelani sini jak jatini nogo tongmani ulo sidai thana bai khobjak tula bagan amsayo khungsa nok bara nawi tongoi tongkha ashiklate Kwmamani omar kasukya bwrui paithago mobile track khlaiye borokno naitugui tiklaika pulis তো 2024 ডিসেম্বর মাসের 18 তারিখে কৈলাসহর পাইতুর বাজার এলাকা থেকে একটা নাবালিকা মেয়ে নিখোঁজ হয় সেই মোতাবেক ওই মাসেরই 20 তারিখে তার বাবা থানায় একটি লিখিত কমপ্লেন করে তো লিখিত কমপ্লেন করার আজকে প্রায় আমরা 24 দিন পর আমরা নাবালিকা মেয়েটিকে আমরা আগরতলা তুলাবাগান এলাকা থেকে সিধাই পিএস এর আন্ডারে ওইখান থেকে আমরা আজকে রিকভারি করে আমরা থানায় নিয়ে এসেছি কাউকে কি গ্রেফতার করা হয়েছে সেই মামলার যে প্রিন্সিপাল আসামি তাকে গ্রেফতার করা হয়েছে তার নাম কি তার নাম সুবর্ণ দাস বাবার নাম জয়ন্ত দাস বাড়ি ভাগ্যপুর সুবর্ণ দাসের বয়স কত 22 patimung tuye romjakmani suborna dasni phaising kaisa dorpar jagon nawi tangsala bono koila shahar adolot tisai reka pulis bureau report Kokkhorang।